Selamu aleykum. Ez ewte şima rê yew mersela vana, yanî yew estanik vana, gilana welatê Mezopotamya, Orta Doğu de, welatê Zazayan ez vana, cawo ke Zaza topraxê jîn bi, çunkî Zaza qedîm yew helq o, helqê ewta yo, wexto ke yew ziwan bibo, ay ziwan yew helqî gêreno, dêmek kî ma yew helq îm. Ez wêre ra yew estanik vana. Cayê bi vanî, cayê çinê bi vanî, verê yew tucar beno, Zazazîstanî zaf yew tucaro meşhur o. Vanî çim mi pere biko, vano beno sewbîna diwêlan de roşeno, gêno, ano heywanan beno, heme çî beno. Ey vano rojê vano ta şono heta Hindîstan, Meqodonya, Etopya, heta wêra ay can zî şono. Ey vano rojê yeno, heywananê xo roşeno, vano şêra kê xo. Ey yeno wêra xirba heywanan o vêreno, hewnêno ke yew mêrdim 10 hebî qanzî wêra ronay, qanzan roşeno. Ey şono vano wila ez ko xo rê yew qanzi bigîya, bera keye de ez veyşan a, ma ko firin de virazî, ez û gedanê xo ma borî, ez xerîbê ra yena. Şono vano selamu aleykum, aleykum selam, ay qanzan roşeno, vano ti qanzan roşenî? E, vano ti mi sasnenî? Vano ez senî to nêsasnena, vano Zazazîstan de, vano ti yew tucaro zaf pîl î, vano xeyrdê to ra, vano ti mal benî anî, ma zî rehet benî. Ey vano enê ti heba jîn 2 mîlyon vanî ti pêsero, vano ez yew qanza to tena bigîya 2 mîlyon û nêm. Vano ti danî mi? Vano he ez dana to. Ey a qanz tikê rind a. Ey wayirê qanza, a qanza xo dano tucarî, tucar qanza xo gêno, dîrekmen vera xo dano firincî, vano şêra firin. Yeno firincî de vano selamu aleykum, aleykum selam. Firincî vano ha, vano tucar xeyr o? Vano qey ti kura zanî ez tucar a? Lele vano ez senî to nêzana, vano ti mal benî roşenî anî, eno Zazazîstan vano milê to ra vêreno, vano ti mal nêroşî, vano ma zî veyşan manenî. Ey vano mi ena yew qanz erda ewta, vano ez gêna sera binena, vano ez dana to, ti zî temîz bike. O vano zerrê jê buharatan deke, fîni firne, vano ez şona keye, vano mi rî berşaw keye. Ez paranî to zî dana, vano tamam. Ey tucar gêno qanza xo sera birneno, dano firincî, firincî purçê ja anceno, o zerrê ja temîz keno, buharatan dekeno, birinc dekeno û fîneno manê nahê. Manê firne û tucar zî rayîrî ser nano şono kê xo. Tucar şono kê xo, ey cenîya tucarî vana begê mi ti xeyr ameyî, vana mi non virayîşto bê non bor, vano ney ez non nêwena. Vano qey? Vano mi firne vista, mi niha visto, qanz vista zerê firne, vano wa pewcîyo, wa mîdê mi veng bo, ez ya wena. Ey vana ti zanî. Ey vindeno, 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 niha nîna, qanz nîna. Çand vindeno, qanz nîna, eciz beno, rayîrî ser nano, vano şêra enî firincî qey qanz nêerşawit. Mi perê jî zî pêşin dayî. Yeno selamu aleykum, aleykum selam, vano firincî, vano ha, vano qey bavê mi ti aya nihay nêerşawenî, ti aya qanz nêerşawenî? Ey firincî vindeno, vano be tucarê mi, vano înanêt, vano qanz firay. Qanz firay, vano qanz senî wa firena, vano qanz firay. Liha vano bo mi ra bonî, vano ti oyna mi kenî, vano qanz mi ser sera birnay bi destbê xo, vano to destbê xo rûçiknay, to zerrê ja vet, to nake, to zerrê ja pirê gêrm û buharatî kerd, birinc to vist zerrê firn, vano a senî wa firena? Vano înan bik, vano qanza to fird. Vano ez enî şiya buharatan bera fîna ser, vano ez heta hameya firay. Vano bownî firincî, vano ez tucar a, vano ez esnafê însanan a, vano ez ewta ra şona heta Hindîstan, şona Pakîstan, şona Meqodonya, vano ez gêrena, vano ti zî ewta ti firn ra hetan kê xo şonî, ti eno beytar di gêrenî, ez anca şona yena, vano ti çarenî mi bixapênî. Vano înan êd qanza to firay. Ey wexto ke ana vano zorê tucarî şono, darî zerê firn di zaf î. Tucar yew dar gêno dano nihay ro. Dano firincî ro, dano firincî ro, firincî vazdino, firincî vazdino, ewnêno ke nişno xo yê dest panko, Ay qabo ke qanz dekerda zere sûr kerda hema gêno, ay qabî gêno sûr o. Ver firincî dan, ver tucarî dano, tucarî nêguneno şono wêra yew ciwano niha esto. Xirîstîyan esto şono rî jê guneno çimê jê teqeno. Ey wexto çimê jê teqeno, bareno, ay wêra çik xirîstîyanî estî, firincî dima kunî. Çimkî xirîstîyanî hewayê ma zazayan nî, în yewnan tewşenî, yewnanî wayîrê kenî. Ma zaza yewnanî wayîrê nêkenî, ziwanê xo rê wayîrê nêkenî. În pêro ê dima kunî, ê dima kunî, ay xirîstîyan û tucar pêro firincî dima kunî. Ey firincî dima kunî, firincî vazdeno, ha ewta ha wêra vazdeno, dekeno manê şaristanî. Ma zazayî zî şehîr ra ya vanî şaristan ya vanî suk. Ey eno dekeno manê şaristanî vazdeno, enî peyro dima kunî, manê kuçan de dima kunî, eno şono dekeno manê yew nihayo. Manê yew bîna, bîna ro vazdeno şono qata hîrina, enî pêro dima kunî. Wexto dima kunî eno şono banî ser vindeno, vano bo şima bêrî ez xo fînena war. Vano meyrênî, vano ez fînena war, enî dima şonî. Enî senî ki dima şonî, firincî germ xo fîneno war. Ey firincî wexto fîneno war, war de zî deh amnan û deh hebî birayê betley binê bîna de, ca honik û xo rê xo derg kerd û rakewtî. Firincî germ ayo birayê yewî guneno, wexto bide guneno, pîzê jê teqeno, gubegê jê teqeno, mireno. Ey ay zatan dimay, ay ki pîzê jê teqa, birayê jê zî ê dima kunî. Heme, heme hîrê zî ê dima kunî. Dima kunî ha ewta ha wêra vazdeno. Firincî vazdeno, vano ez dest ka şêra adilîya, vano ca huqûqî, vano belkî ez xo bixelisna, vano nek enî mi kişenî. Dima kunî ha ewta ha wêra, ha ewta wêra, firincî lez xo fîneno adilîya, fîneno bîna huqûqî, ey wêra ra ê dima kunî ha ewta wêra, şono ca û odewo ke mehkumî, mehkuma benî, xo fîneno ay ode. Xo fîneno ay ode, hewnêno ke ha ho eger qadî zî anî ku wêra. Ya qadî vano çiyo çinyo, eno çi teşqelew, eno çi afat o. Ey veynda zeftîyan dano, zeftî în vera şonî, în vindarnenî, vano eno xeyr o. Ey niha vano, firincî vano xeyr o, ana o qadî beg ya, vano pêro a qanz to werd ya, vano eno pêro pîsîya qanza vana. Vano mi to ra va qanz ney, vano qanz ney, vano tucar mi ser de hame mi da piro, vano eno bela pêro ma ser de hame. Vano hela vindano wa enî mi nêkişî, vano ez to ra naye xo vana, mirazê xo. Ey veynda zeftîyan dano, zeftî ay mêrdiman vindarnenî. Vano vaj babam çi yo firincî. Firincî vano ki, vano bo qadî beg, vano tu ha, tu aya qanz berd. Vano tucar hame mi çarna nêçarna mi ra îna nêke. Vano hêrs bi, vano çuarey giro da mi ro, vano to ra asin serê mi şikito, vano ez manê gunî di verdaya. Vano hinêk ez kuta, vano ez mecbur bîya, vano mi zî aya dewqa ki meno niha ser o sûr ke, kerg ser o sûr ke, vano mi vera da, vano ê nêguna, vano şi eno xirîstîyan wêra bi, vano çimê jê guna, çimê jê kor bi. O vano xirîstîyanî zaf yewna tewşenî, vano hewayê ma zazayan nî, vano ma pêro ma dima kewtî amey. Vano ma dima kewtî, vano ma hamey, ma înî serê mi serna, vano ma dekewtî manê şaristanî, vano şaristanî ma zî mi dima kewtî, vano ez yew bîna ro der kewta, şîya der qata hîrina, vano mi dima amey, ez şîya banî ser, vano mi dima amey, mi cor gor xo vist war. Vano mi vist xo war, vano ez cor di di hebî biray bin de hewn di bî, vano ez şîya îno guna, vano bira yew pîzê jê teqa merd. Vano mêrdimê jê zî mi dima kewtî. Vano na ra heme hîrê mi dima kewtî, ha ewta, ha wêra, ha ewta. Vano mi zor xo visto hetê to. Wellahî vano umida mi Allah ya, Allah ra cêr tu ya tim bixelisî. Vano nek, vano çi bêro mi ser semedê a qanz o. Vano a qanz to be ya semedê jê yeno mi ser. Ey qadî veynda cendirman dano, vano eyna dekê sira, vano hela vindê ez îfadeyê jîn gêna. Qadî vano vindênê hela. Qadî verê veynda nihay dano. Verê veynda tucarî dano, vano tucar bê zere. Tucar yeno zere. Vano bavê mi vaj, vano ti çi wazenî enî mêrdimî ra? Vano Qadî Beg, vano eno mêrdim, vano cembaz o, vano henekê xwu mi keno, vano mi reyde henekî keno, delxa keno. Vano ez bi dest, ez tucar bîya, vano ez xurbetê ra hameya, vano ez xirba heywanan vera vêrta, vano wêra qanzî roşenê, vano mi yew qanz girot di kağıdo nê, vano mi erdi firni verdi, mi sera birna, mi va ti mi rî pewcenî, ê va ez to rî pewcena. Vano mi qanz sera birna, vano ê qanz girot, poçê ja tira girot, zerrê ja tira vet, şi temîz ke û şi birinc, şi baharatî girotî dekerdî zere, dekerdî zerê firn, mi perê jê dayî bide, mi va ez şona qanza mi dima berşaw. Ey vano ez vindeta, vindeta qanz namey. Ey vano wexto qanz namey, vano ez veyşan be, vano cenîya mi ra va, begê mi, vano mi non viraşto, non bor, vano va ez non nêwena. Mi qanz girota hanîka firin de, wa mîdê mi veng bo, mi keyk erd ez xwu rê bora. Vano ez vindeta qanz namey, namey, namey. O vano ez şiya, vano ez şiya, vano ez tira vana qanza mi kure, mi ra vano qanza to firaya. Va vana lîya bo qanz mi sera birnay, to rûçinay, to zerrê ja, loqrê ja vetî vistî, to baharat deke, birinc deke, to vist manê firn. Ena qanz senî wa firena? Ha, qadî vano tamam. Qadî vano, vano tucar, vano ya, vano bo ti tucar î. Vano ti zaf çî zanî. Vano ti musulman î yan ney? Vano elhemdulîlah ez musulman a. Vano ti musulman î, tamam. Vano tu îmam Quranî erdo? Vano mi erdo. Vano tu erdo. Pekî vano, vano Şêx Abdulqadirê Geylanî, o Şêx Abdulqadirê Geylanî şîyo kê Sultan Şêxmusî. O yo hîrê heb mirîdê xwu ra. Vano şî kê Sultan Şêxmusî, vano Sultan Şêxmusî înî yew dîk sera birna. Vano dîk girê wirdî sera birna, wirdî ke girê na, wirdî wirdî ke ez sênî ser o na, vano Şêx Abdulqadirê Geylanî la o mirîdanê xwu girot werd, mirdî bî. Wexto ke mirdî bî, vano girot newe ra katî ay dîkî pêrê pêvernay, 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 pêvernay. Vano Şêx Abdulqadirê Geylanî ay dîkî ra va ya dîk, fir şo. Vano dîk fira şi. Vano ti ena ra vanî se? Vanî dîk fireno, vano nay to nêfireno. Qanz. Vano wellahî, vano demek kî fireno. Ha, vano fireno degê. Vano demek kî bo ti înanclî, to îna ke ki qanz zî firena. Semedê ay vay, demek kî qanza to firaya, heqê to înî mêrikî ser o çin o. Ey vano tamam, vano ez heqê xwu ra vêrena. Vano ti heqê xwu ra vêrenî, ay tena nîyo. Vano eno 5 saet tu sere ay mêrdimî ser nanî. Vano bo eno mêrdim binê erqî di bîyo. Vano gunê jî yeno to rî. Ey la vano seka, vano vez 40 kaxidî peran zî bidi şî, vano şo. Tucar vezeno 40 kaxidî peran dano firincî, tucar şono. Vano veynda nihaydî, veynda ay gênco çimê jî kor bî wa bêro. Ay yeno. Vano bê bavên, bê. Yeno. Vano derdê xwu vaj. Eno vano, ay gênc vano, vano ez vano firin ver bîya, vano eyna pêro da. Vano ma va Allah için ma xwu rê şî dekewtî beytar. Ma va ma wa nêdî yewnan û wa zirarê yewnana nêveynî. Ma dekewtî beytar, ma în wexto cê ke, vano firincî girot wêra a dewxa sûr ver tucarî da, vano hame çimê mi guna, o vano çimê mi kor bi, vano ez wazena ti zî yew çimê jê vecî, wa heq cayê xwu veyno. Vano bavê mi ti xirîstîyan î? Vano ez xirîstîyan a. Vano bew mi ra, vano yew musulman di hebî xirîstîyan û huqûqê jî. Vano ma semedê çimê jê vecî, ma gerek çimê to bînê zî vecî, di hebî çimanê to vecî, ma hema yew çimê jê vecî. Vano çimkî ti xirîstîyan î, o musulman o. Semedê ay way di hebî çimê xirîstîyan bedêla yew çimê musulmanî. Vano semedê ay ma çimê to bînê zî vecenî, ma çimê jê zî yew vecenî. Vano qadî bey ana nêbeno. Ey vano wellah bavê mi ti zanî. Eger ti wazenî ma çimê to vecî. Eger ti nêwazenî heqê xwu fek tira verad wa mêrik şêro. Vano qadê bê, vano ez fek tira veradana, xo rê se keno wa biko. Ez fek tira veradana. Ey vano tamam, aferîn, tu fek tira verada, vano yalnız heqê tu kewt jê ser. Heqê jê kewt to ser. Vano heqê jê çi yo? Vano hûn 4 saet û pêre sere bi ser nanî. Mêrik ra bon binî erqî di mendo. Ey la vana seka, vano ves 40 kaxidî paran bide. O 40 kaxidî paran zî dano jê, ay genc xirîstîyan zî şono. Vano veyndê ay birayê jê merdo, ay bêrî zere. A yenî zere. Selamu aleykum, aleykum selam. Qadî vano vaj bavêm, derdê to çi yo? Vano qadî beg, willa vano amnan bi. Vano germ bi, ez û birayê xo ma şî binê yew bîna de rakewtî. O vano ma vindetê bî, vano ma ray di yew çî germ kewt war. O vano cor birayê mi ro guna, vano birayê mi merd. Vano ma wazên ti ê zî bikişî. Ey vano bo birayê mi. Qadî vano bo mi ra bo genc. Vano ê tere pey ra ser, firincî yo, xirîstîyana sere bi jê ser nanê. O vazda mecbur bi şi banî ser, ê dima amey, o mecbur bi xo wêra ro vist war. Wexto ke vist war birayê to guna, birayê to merd. Doğru, birayê to merdo. Ti qayîl î, ti qesasê birayê xo bik, ti zî ê bikişî. Ha. Ma ê zî, o mecbur bi xo vist war. Ma ê zî benî binê a bîna di ronanî. Wa wêra xo derg ko û ti zî şo a bîna ser de xo fîn war. Ti zî ê ser o gun de wexto o merd, merd. O nêmerd, heqê to ê ser o nêmaneno. Vano qadî, vano beg, vano ez nişna aywa bika, vano hadê, vano o ez şi, o şir wêra xo derg o. O vano ez şêra wêra xo fîna war. Vano ê ser nêguna, vano şêra wêra kerra guna, ya erd guna, ya dar guna. Ez zî mirena. Ey vano willa birayê mi, heqê to ay o. Ti kenî se ma ê berî wêra, ti şo cor di fîn war. O eger ti nêkenî, heqê to ê ser o çin o. Heqê xo helal bik wa şêro. Ey babam vano, a madem kî ana wa, babam wa şêro, heqê mi derê helal xo rê wa kura şono wa şêro. Vano yalaniz wa şêro da, vano heqê jê to ser o mend, vano heqê jê çi mi ser o mend? Ya vano heqê jê, vano teno 3 saet û ê ver dim danî. Vano ay heq kam dano? Vano ez ay heqî zî bida, vano vez, vano vez niha bide. Vez, 40 kaxidî paran bide jê, wa o şêro xo gedanê xo rê çî bigî, wa heqê jê to ser o nêmano. Ey o zî vezon 40 kaxidî dano jê, birayê ay merdî zî şono. Ey qadî agêreno firincî ser o vano, bavêm vano. Vano mi yo, vano bavêm vano, ti qey se kenî? Vano mi yo qanza to werd, vano to nêrde se, vano to hîrê hey mêrdimî kiştê vano. Vano to qey ana ke semedê yo qanz? Vano qadî beg, vano to zor qanz mi ra girot, vano to qanz mi ra nêgotê, vano mi ana nêkerdê, vano qanza tucarî bî, heq ê jê bi to zor mi ra girot. Vano tamam bavêm, vano semedê yo qanz to nêka ma hîrê hey mêrdimî kiştbî. Vano heme hîrê zî vano neheq ti bî, ti suclî bî. Vano hadê, hadê, vano ez newbeçî nêbînî. O vano ya ez and aqil nêbînî, ez ewta nêbînî, ti ga xo rê se kî? Tu heta emir benî, vano ti hefs bî, to kiştênî. Hadê vano ez becerikli bîya, vano ez zanaya bîya, ez aqilî bîya, vano mi cewabê jîn da, vano mi to vera da. Hadê ez ewta nêbînî. Vano na ra heqê mi kewto ser. Semedê mi ant ti girotî vera day. Vano vej ay nihay bid. Vano çî bi mi? Vano ay perêk ma îna girotî ver ma xo rê bar bikî. Veceno her mêrdim için, her serê mêrdimî 7 kaxidî dano qadî, 7 kaxidî zî 21 êrî, nêmo yew qadî rî û nêmo yew zî firincî rî. Rayîrî ser nano. Ey niha rayîrî ser nano şono. Firincî rayîrî ser nano, rayîr ra dişmîş beno vano, la eno çi bi hame mi serî ser? Semedê yew qanz enê hame mi serî ser. Wellahî vano mi perey zî bedewa qezenc kerdî, vano tonikan pirê perey zî bî. Ey kêfê jê yeno rayîr di yeno, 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 yeno. Ey yeno eger yeno mehla xo reseno, eger yew veng yeno, eger yew veng yeno. Vano ecêba eno çi veng o? Yeno yew veng yeno, perseno vano eno çi yo? Lele vanê ewta di yew firin bî, vano adir dekewt ay bano serd, vano însano tede pêro veşa. Keye zî veşa, firin zî veşa. Ey firincî vano axlim bavo, vano gedê mi pêro şî. Ey wêra di gedê firincî zî pêro veşenî. Aya heqsizê firincî ra gêrêna, bo gelê biranê. Ma Zazay, ma gere heq zaf taqîb bikî. Ma heq bizanbî. Bo enî mersela firincî bi neheqê ay mêrdiman ke peynî di kê jê veşa, gedê jê zî merdî, perê jê zî şî, malê jê zî. Gerekê heqê yew nêgî. Ha, hukmatê ma ekayîn zî heway ay qadî esto ya, heway jê yo. Heq neheq keno, neheq zî heq keno. Ha, în heq neheq kenî, ma gerek heq neheq nêkî. Ewta estanika mi qedêna, ez vana baş bê, manê başê bê. Ez şima rî rojê şima baş bû, gedê şima baş bî, şima pêro baş bê, manê başê bê. Ma ey ra pey bi ziwanê xwu qalî bikî, ma ziwanê xwu yewnan persî. Înşallah ez şima rê serkewtiş wazena. Eger şima avono bibî se, ez zî ko bigêra, ez estanikanê Zaza, ay ke ê Zazanî, kultura Zazan a, ez zî ko vaja. Ma yew ziwanî, ma yew helqî. Ma şîvre nî, ma helqî. Ma ewta Mezopotamya de, ma Anadolu de, ma qedîm yew helqî. Birayê mi, ma bi ziwanê xwu qalî bikî, wa şar ma nêxapîno. Ma zî wa bibî dewlet, ma bibî federal, ma bibî özellik, ma zî wa, heqê ma zî esto. Ma zî însanî. Ma verêna împaratorluxî, ma qiralixî, ma nêza çî, yanî ma ewta de estî, ma verê zî bî, ma eka zî estî, ma peynî zî benî înşallah. Hadê xatir bê şima, ez vana manê başê bê, Allah şima ra razî bo.